niisugune nagu riigihangete seadus, eks ole. Et ütleme, kui mingi riigile kuuluv firma, eks ole, kui ta midagi ehitab või vaat, seal on kõik need asjad piiritletud, tuleb korraldada riigihange, eks ole. Mm-hmm. See eesmärk on ju see, et ei oleks mingisugust korruptsiooni võimalust, eks ole, et kõik oleks läbi nähtav. Mm-hmm. Aga nüüd vaadake, kui üks riigi firma tegeleb mingi eksportiga ja müüb välja, ütleme, 2010 aasta tema majandusaasta aruande see 180 000 tonni põlevkiviõli ilma igasuguse riigi hanketa. Ja seda tegi Eesti Energia. Seda tegi Eesti Energia. Ja siis siin tekib küsimus, et miks neil see eksport nii tähtis on? Miks on jäädud tahapalanine meile need kohalikud, ütleme, küttejaamad, mis ka põlevkiviõli peal näiteks sooja toodavad? Miks ei rajata, ütleme, põlevkiviõli peale, ütleme, Tallinnasse koostootmisjaama, mis toodaks elektri? Aga äkki on küsimus maksus. Välismaale müüdes ei maksanud neid makse, mis siseriiklikult... Kui nüüd ütleme ka endine siis tolli järelevalve ja tarbijakaitse ameti esindaja näiteks Anu oleks siin, siis tema räägiks teile seda, et üks selline rong siis, mis on nagu rohkem rong, on tavaliselt 50 vagunit, eks ole. Et üks selline rong ju sattus täitsa Lätti, see Eesti Energia põlevkiviõli, kus tehti seda nõnda öelda rahvakeeli käibeka. See on siis tähendab, Lätis püüti siis petta Läti riiki käibemaksuga. Aga kui Eestis toodetakse põlevkiviõli, siis selle pealt lähevad juba aktsiisid ja käibekad ja kõik asjad. Aga kui sa selle välismaale müüd, kui sa müüd välja poole, siis sa ei maksa. See oli niivis, et mida ma nüüd tahan selgitada. See on niivis, et ütleme, mingisuguse, mitte Eesti Energia ei müünud seda nüüd Läti ei teinud seda käibekat, vaid seda, see sattus mingisuguse seltskonna kätte. Mingi diileri kätte, siis nad müüvad siia maali läbi diilerite. Me ei tea, kelle, mis moodi, mis alustel see asi käib. Aga lihtsalt, kuidas see asi siis sattus avalikus ette. Niimoodi, et see sattus mingi seltskonna kätte, kes siis ostis siit selle sise, ütleme, Euroopa Liidu siseselt on ju see ühenduse sisene käive, eks ole. Sisuliselt see kütus ostetakse siit aktsiisi ja käivemaksu vabalt. Vabalt, just nimelt, jah. Ja siis see seltskond oli viinud selle siis Lätti, kus siis Läti riiki sooviti siis petta käivemaksu. Saada käivemaks tagasi? Ei, Lätist müüdi see kuskile edasi, saadi käivemaks ja see käivemaks jäeti Läti riigile, nagu ma saan aru. No jah, sellest, et ikkagi... Aga mille? Milles see küsimus oli mitte see, et mida see seltskond seal tegi või et mis seal Lätis oli, vaid küsimus on see, et kuidas on võimalik, et selline asi selline seltskonna kätte sattus. Et siis tegib küsimus, et kas see ühel poolt nagu siis riigihangete seadus täidab eesmärki, aga juhul kui mingisugust, ütleme, riigi ettevõte tegeleb mingi suure ekspordiga, siis seda võib nimetada teistmoodi natukene võib rääkida niimoodi, et kui me teame ainult, noh, kui me näeme jääme, hetkel teame ainult, näeme seda jääme pealselt ülemist osa, eks ole, mida meie teame, siis võib arvata, mis selle all. See on ka tõeline globaalne suuri muri tegelikult. Minul nagu on selline nagu ettekujutus, et põhimõtteliselt tänu põlevkivil on Eesti võimeline tootma endal ise gaasi, ise diislit, ise elektrit, ise sooja. Ja samas me impordime metsikus kogu oma vedelkütuse impordime. Maksame, meie väliskaubandus käive on 20 aastat järjest defitsiidis olnud. Sest me impordime rohkem, kordades rohkem, kui me siis ekspordime. Et mul iseenest ei ole midagi selle vastu, kui me ekspordiksime kütust ja elektrit ja kõike mida veel. Aga osaliselt saab selle probleemi lahendada, kui me ju oma kodumaal toodame elektrit, kaasi, õli ja kõike seda nänni saab põlevkivist teha. Ja küsimus on nüüd selles, et kui me paneme sinna peale igasugused aktsiisid, igasugused rohelised maksud ja kasumi ja ma ei tea, mis asjad kõik veel, eks ole, siis lihtsalt see tootmine ei ole mõttekas, sest see on aetud nii kalliks. Ja seda minu mõelest Eestis tehakse massiliselt praegu. Ja seda on küll, ma olen seda arutanud siin Riigikogu liikmetega ja kõigi võimalike instantsidega ja ütles ka Igor Gräzin selle kohta niimoodi, et aga midagi ei ole teha, Riigikogu need seadused vastu võtnud. Aga Riigikogu on juhmide karim, me ei tea. Jah, aga siin ongi, et minu vaja Eestis on Eesti vaarigis on vaja väga kardinaalsed muudatused, et seda asja muuta. Et loomulikult me oleme ka siin
üritanud ju lammutada seda konkurentsiametit tegelikult, siis 2004. aastal, kui me astusime Euroopa Liitu, siis konkurentsiamet oleks pidanud ikkagi lahutama sellest majandusministeeriumi alluvus. No ta kontrollib ise ennast kogu. Ja ta kontrollib jah, nii mõlemad kui selle monopoli Eesti Energiat kui seda konkurentsiametit ja me oleme seda neid ikkagi päris kõvasti, kuidas öelda, rahvakeelist peegistanud ka. Ja nüüd on Mati valmistab dokumente ette, et me anname selle Euroopa kohtusse. Kulge, aga ma võin natuke sellepärast ära minna, ma räägiks sellest 3. juuni üritusest. Siis. Aga lähme selle peale ühes, sest see teema on igalt lai, et me võimegi seda rääkida, sellepärast, et põhimõtteliselt ma räägin kaks sõna veel sellest Villekala seltsist, sest ega me millegi muuga praegu ei tegelegi. Sest hommikul kuskil kell 10 saame Matiga kokku ja siis tuleme siia ja õhtu kuskil 7 me siin toimetame need asju. Et ja siis aegalt me saame ikkagi siin laiema publikuga kokku, oleme ka Arvi Hamburgiga neid teemasid käsitlenud ja loodame tema poolt ka sellist heatahtlikult suhtumist. Endel Lippaga oleme rääkinud neid teemasid ja Anto Raukusega ja veel siin mitme energeetikuga ja üritaks ikkagi pikemas perspektiivis ikkagi nii nagu Kalju tõi välja ka, et oleks moodustada mingisugune alternatiiv selline energeetika agentuur, et siis anda hinnang sellele täna praeguse hetke sellele Eesti energeetika sellele hetke seisule ja mingi tulevikuvisioonid ka välja tuua, nii nagu ära president rääkis, et me oleme ka mõelnud selle peale, et need koostajaamasid erineva suurusega, erinevates valdades ja asumites teha nii nagu Saksamaal see tehtud on. Meie partei selline, ja me ei ole seda nagu kompetentselt suutnud väga laialt arutada, et kuidas seda saavutada, aga eesmärk on väga lihtne. Eesti peaks olema kõige odavama energiaga riik Euroopas. Ja nüüd on vaja küsida endalt, kuidas me seda saavutame, nii et meil oleks energiakindlus ja et see oleks nii-öelda jätkusuutlik. Ma tahaks öelda siin juures, et tõepoolest ju tänapäeval energiaresurssite hinnad lähevad lootusetult üles ja kogu see nafta hinna tõus ja see siin ei ole näha peatumist ja kui inimesed ei võta ennast kokku ja ei hakka nagu sellele vastu, siis varsti me muud ei teegi, kui maksame energiast. Ja me elame selle jaoks, et seda maksame. Aga mis on Eestis juhtunud? Ilmselt ka kogu maailmas on see, et see on monopoliseeritud. Ja vaadake kui sügavalt. Tähendab, mis noh, nii-öelda õigus on määrata täna, kuidas Eesti rahvas elab Eesti energial. Mingit õigust ei ole. Tegelik ressurss põlevkivi on ju riigi omand. Riik ei kontrolli seda üldse ja kui me laseme sellele Eesti energiale veel külge täna väga soodsa tootmise, nagu see õlitootmine on, siis varsti võib juhtuda see, et selleks nad ei valmistuvad, et ei toodetagi enam elektrit. Ja põlevkivi, noh, müüakse odava hinnaga maha. See ongi niimoodi, et miks nüüd ehitate see 300 megavattine või ehitamisel käib see 300 megavattine gaasijaam sinna Keilasse, see on kõik selleks, et katta neid tulegeneraate. Aga tegemine iseenest ei ole paha, see on nagu lisandväärtuse lisamine ju maavarale, eks ole, aga küsimus on selle, et kuhu see lisandväärtus läheb, kelle kätte ta jääb, eks ole. Ei, ma ütlen sulle, miks te tehti. See tehti selle pärast, et tasandada seda tuulikud või pöörle kogu aeg. Aga tahan öelda seda, et ma olen olnud nende arengukavade koostamise juures. Põlevkivi kasutamise arengukava koostasid inimesed, üle suur lauatäis oli. Vaata neid inimesi, kes oleks sinna arengukavasse ka midagi niisugustisse toonud, mis ei meeldigi nii väga sellele Eesti Energiale või ei meeldigi majandusministeriumile. Selliseid oli väga vähe, ainult mõned vallavanemad, kes rääkisid sellest, et kui te nüüd siin müristeteks oled, siis on meil nagu paha. Noh, rohelised ja kõige hullem on see, et need tulevikuplaanid koostavad ju nad ise. Ja see on väga iseloomlik Eesti ühiskonnaga täna. Mida mina olen näinud on see, et läbi selle võimu, mis on suur tööstusel täna ja sellisel
reformistliku partei juhtimisel tegelikult, eks ole, on kujunenud välja see, et on tekkinud ka mõtlemise monopol. Ta ei ole enam teiste käest vaja midagi küsida, kõik on selge, aga tehakse viimaseid lolluseid. Seda põlevkivi täna praktiliselt ju raisatakse. Ja läbi Jüri Soone me oleme ka uurin neid. Ta tuleb teha tõesti gaasi ja tuleb teha õli, aga nüüd on vaja ikkagi läbi mõelda see, et kuidas me kindlustame seal juures ikkagi kodudes, nagu siin president ütles, nii valguse soojus kui ka selle, mis kõik liikuma paneb. Et see ei ole ainult koduküsimus, see on ikkagi ka tootmised ja mida iganes, mis selle, noh, ütleme, mõninga piiratud vaatega inimese nii-öelda, noh, niisuguse seisukohtade tõttu, noh, ei arene nii, nagu me tahaksime. Ma arvan, et see ei olegi mitte piiratud vaade, vaid see on ikkagi puhas ahnus. Ei, aga see on, ma ütlen, et see on piiratud. See ongi piiratus võib-olla. Ei, see on piiratud ja see on loogiline, eks ole. Üks tööstusettevõtte, suur tööstusettevõtte, tema ei mõtlegi selle peale, mis pärast tuleb. Aga võib-olla selle asja, noh, jätkuks, võiks ikkagi, me oleme mõelnud selle peale, aga noh, meil jätku ka seda know-how nii palju, et me suudaksime siin ja ressursse ka ei ole sellise. Et peaks ikkagi koondama kokku sellise nagu ajutrusti, kes siis nagu selle strateegia välja töötab, kuidas edasi minna tegelikult. Just, ja see mingi jõud peab olema, mis sunnib seda ajutrusti kasutama. Just, ma tahaks saada siia selle jõudule juurde seda, et mina olen need asjad suurel määral, kas on õige huvi üldse näiteks juhtidel või ei ole üle elanud, tuletame meelde, kuidas Eesti Energia pidi ära müüdama Ameerika firmale, mis oli pankrotis ja tegelikult sümboolse inna eest tollel korral, et ta oleks müünud selle võib-olla mingi offshore firmades peidetud raha eest ainult teab kellele selle, aga kõige tõenäolisem, et oleks Vene oligarkidele müüdud Eesti Energia. Ja me oleks praegu olnud juba aastaid selle tõttu sellise tundmatu kapitali tähendab käes. Aga elektrienergia moodustab kuskil pool tootmist, seal kuludest võib-olla 15-20% ümber keskmiseneks ole. Ja kui võtta, et isiklikult kasutab tänapäeval liiga üks kordades rohkem elektrienergiat kui näiteks 10-20 aastat tagasi, siis mõtelda, et kuhu me oleksime jõudnud. Aga mis sugune surve oli, ma ei hakka praegu rääkima, mis moodi ma jõudu tarvitasin, lausa ütlesin Laarile, et nädal aega sulle ja valitsus peab vastu võtma otsuse, et ütleb lahti sellest lepingust. Ükskõik annavad rahvusvahelise kohtusse, maksame kinni, kaotame selle kohtu, maksame kinni, see tuleb meil odavam, kui me viime Eesti ühiskonna lausa ummikusse kohe, tupikusse selle tõttu. Nõnda, et võt, mis mõte riigi tasemel ja kuskil pool võidakse asja ära teha. Ja kuidas tehakse neid asju ära ja sellepärast ma ütlenki, et kui me väike rahvana tahame ellu jääda, siis me peame suutma võt niimoodi, tähendab selles globaliseeruvas maailmas, kus väliskapital suunab kõiki protsesse ja meil on domineerivalt majanduses väliskapitali osakaal juba praegu, eks ole. Ja kuidas viiakse pankade kasumit välja, ema firma laenab tütar Vilmalt, eks ole, ja ilma maksuta viib selle kasumi Eestist välja ja meie parlament on sellised seadused teinud. Ei lähe läbi, nii nagu omal ajal, kui ma veel olin maaerakonna esimehena, kolm projekti tegime, et maksustada offshore firmadesse välja viidav raha. Üle 2 miljardi krooni tollel ajal, 2 miljardit krooni oli väga suur raha, läks aastas välja niimoodi, teadmata kelle kätte, eks ole. Ja me ei suutnud läbi suruda parlamendis seda, et maksustada lõpus sümboolne protsent sellest läks siiski läbi, eks ole.
nõnda, et sellepärast ma räägingi, et on vaja kooperatsiooni põhimõte, kus hakkab toimima kohalik huvi. Ja see kohalik huvi siis laieneb, tugevneb, eks ole, ja see ei võimalda kasumit välja viia, eks ole. Ja siis on riik, siis me suudame testele, mida Ansip tahtis viia rikkama riigi hulka jõuda, siis me jõuaksime kiiresti sinna kohe, võiks öelda, kui me niimoodi käitume. Olgu kõrval. Praegu ütleme, kui vaadata neid finantsteemade läbirääkimis, mis Euroopa Liidus praegu toimub ja seal taunitakse seda, mida mina räägin just. Nõnda, et kõik peab ühine olema ja kontrollijal ja nii edasi. Loomulikult teatud kontroll peab olema, et sellised apse, nagu praegu on tehtud, nagu Kreeka ja teised on teinud praegu, kui oled rahaliidu liige, siis peab teatma, reeglid peavad olema, mida tuleb täita, see on jumala selge, teistmoodi olla ei saa. Aga see ei tähenda seda, et me läheme reeglitest välja, kui me loome soodsamad ja odavamad tingimused, eks ole, oleme suutnud süsteemi luua, eks ole. See vastupidi mõjutab turul, üldisel turul, ka Euroopa turul. Mõjutab lõppkokkuvõttes võib-olla seda, nii nagu mitmed Eesti asjad on praegu, kas või see, et me pole nii palju laenu võtnud, on eeskujuks olnud praegu Euroopal, eks ole. Nõnda, et ma kordan veel kord, et teha kõik selleks, et inimene tahaks Eestis elada. Aga see tähendab elada tahab siis, kui see on loob paremad tingimused kui mujal elamine töötamine, eks ole. See peaks olema hea aluseks see, et... Ma arvan, et kui tähendab istuda kokku ja võib-olla meie erakonnas on ka inimesi ja kes asja valduvad neid teemasid ning teatlasi võtta veel kampa ja püüda see paperile panna ja avalikustada seda ja antud juhul poliitilise jõu nimel, teistmoodi pole nagu võimalik, sest siis hakkab konkurents sellele äärmuslik parempoolsele poliitikale ja muule taolisele, kus on varjatud kokkulepped, eks ole tegelikult, et ärme võtame seda seadust vastu, et väliskapitali mingil määral näiteks korrale kutsub, eks ole. No meil oli plaanis, me siin arutame seda oma erakonna juhatuses eelmine nädal, et me tahaksime teha teatud tähtsatel teemadel oma nii-öelda kompetentsinõukojad, mis võtavadki ja noh, see energeetika on üks kõige tähtsam teema, ma arvan üldse, see puudutab iga inimese elatustaset, see puudutab meie riikliku, ütleme siis noh, majanduse konkurentsivõimet kogu seda. Ja siin on vaja erinevad targad pead kokku kutsuda, sest et loomulikult ei ole üheski erakonnas sellist, noh, see on ülikoolides on selline ekspertiis. Et kui võtaks kokku, nuputaks välja, mis need nimed, inimeste nimed on, eks meil ei ole mingisugust sellist nõuet, et nad peavad olema erakonna liikmed või astuma erakonna liikmed, meil on vaja see tarkus kokku võtta. Ja et selle osas võiks siis nagu nii palju kui see teie, te olete kõva töö ära teid, eks ju, kogu selle Eesti Energia tegevuse vähemalt kaardistamisegi. Et võtaks selle info kokku, võtaks inimesi juurde ja paneks, teeks omale mingisugune korraliku strateegia, mille saab ka ümbervormida sellele nii-öelda lihtsale inimesele arusaadavasse poliitilisse loosungi keelde. Sest et lõppkokkuvõttes see keeruline jutt, mis me isegi täna siin rääkisime, mis ei ole veel üldse kõige keerulisemaks tasemeks näinud, kui me seda läheme räägime avalikuses, siis inimestel jooksevad juhtmed lihtsalt kokku, nad ei näe midagi. See on väga tähtis küsimus, kuidas seda lihtsalt... Siin ongi see, et millega ütleme, noh, me oleme nüüd võtnud oma Lillekülla 7, võtnud teadmõttes üks eesmärgi, et me ütleme Leos alust, et ikkagi toetame nüüd igal pool kas või niivis, et näiteks kui ta nüüd kutsuti sinna konverentsil, siis ta nagu andis meile ka teada, et tulge ka sinna ja siis me ikkagi vähemalt saime nii paljugi, et muidu ta jääks olnud üldsegi sõna, aga et me ikkagi tõssime küsimuse üles ja ütlesime, et ta peab sõna saama ja ta on siia tulnud ise, et teda kutsusite ja et nii ei oleks ikkagi õige, kui ta nüüd sõna ei tõe, sest ta vähemalt sai ka 3 minutit, sai ikkagi ära öelda mingisuguse lahenduse, et on olemas lahendus. Et ka näiteks siin Tallinna puhul ei ole ju kasutud ära, ütleme ka see virts, mis kõik ei pumbata ju merre, ütleme, mis Tallinna vesi lase. See virts, ma olen nüüd juba uurinud välja, see viiakse
lihtsalt põlluväetiseks. Tallinna vesi transportib seda koos linnaga. Aga samas see energia, mis seal sees on, on kõik kasutamata. Samas ta saastab sealt põldudest omakorda kõiki neid jõgesid ja neid asju, mida jälle meie põllumajandusminister suurte rahades siis jälle puhastab, eks ole. Ja tegelikult ka see loomade heitmede välja heited, et kui see kõik panna niimoodi, nagu ta Saksamaal töötabki, panna kõik need taastuvenergia jaamad tööle, Saksamaal on need 200 tükki. Seal on sellest taastuvenergia osast on ainult 11% on päike ja tuul. Ülejäänud on kõik see sama, mida professor räägib, see sama bioenergia. See loomade väljaheited, prügi, sama see kanali, see mass, mis jääb, eks ole. Pääskula prügi, vana prügil on kohutav energiapomm selline, sinna saaks päris kõva jaama püstuda. Aga seda ei kasuta ka täies ulatuses ära. Ei, seda praegu tannud ka võtavad see gaasi, pingmise gaasi, mis korjad kokku, aga see on tegelikult kasutamata. Aga kui ta on ikkagi pandud, tal on ju olemas kõik need projektid ka, kuidas see Saksamaal on, mis on kõige väiksem, mis on keskmine, mis on kõige suurem, eks ole, mis on tema tootlikkus, mis on tema võimsus. Ja kõik, ma ei ole. Ma olen neid plaane, mis minu arust paaril korral CTV-s ei olnud mingisugust. Meil ei saa väga sisusse minna, seda asja sisusse. Muidugi ta on väga tubli mees, ta juba mõtleb ka seda, et juba viia nende juba koolidesse sisse, et inimesed saaksid alt teadmised juba. Aga korraks lisan, et miks tema ei sobi, ütleme, praegu selle koalitsioonile tema see lahendus. Ei sobi sellepärast, et tema lahend töötab ilma põhivõrgu toeta. Et seal võib tekida ühel päeval selline küsimus, et mis me peame maksma võrgutasu, kui meil ütleme siin Vinnis või kuskil siis Paides või ükskõik, mis Eesti linnas keegi ütleb kohalik omavalitsus, et kulge, meil ei ole vaja teie võrku, et meil on oma võrk. Suure kaabli läbi ja meil on oma kohal. Ja tahtsid tagasi tulla nüüd selle, et sa ütlis, et peaks selle ajurusti kutsuma kokku, siis siin üks probleem on see, et meil seda vendasid on suht koht vähe ja osa vendasid lihtsalt on suu nagu kinni pandud. Ma ei tea, kas raha pakkidega või sama kardavad seda aru. Ja siis on osa vendased, kes konkreetselt kummardavad ainult teatud kas siis tuuleenergiat või siis aatomi elektrienergiat ja siis osa vendasid need, keda siis saab kasutada. Ma ei tea, kas see nii vähe on, kas see sellega kaalus, mis on olemas. No seda, ei muidugi, on olemas. Siin juba ja siin saab... No Anto Raukas, võiks ju juurde võtta ja minul on selline mõte, kas see oleks nagu reaalne, et kui saaks korra kokku ennem seda kolmandat, et eks nagu vähemalt jaotaks oma vajal mingisugust teemad ära, sõnavõtud, eks ole, ja noh, kuidagi ühtlustaks seda sõnumit, mida millega me seal välja läheme, sest see on nagu vajalik töö. Ja muidugi millest me alati oleme, noh, see on nagu kahepoolne asi, eks ju, et noh, nagu te ise ka ütlesid, et keegi peab olema see jõuvulik, kes seda hakkab nii-öelda avalikusest taguma. Ja noh, meie oma erakonnas oleme arutanud, et see peab olema üks põhilisi teemasid, mida me nüüd järgmistel aastatel taume, on see, et elektrihind peab minema alla, mitte üles ja Eesti peab olema energia sõltumatu ja noh, kogu see temaatika, et me teame, mida me tahame saada, me ei tea kuidas. Et see on nii lihtne. Noh, aga vaadake, mida, kui me teeme esimese sammu ära, siis me teame, et seda sammu meil enam vaja teha ei ole, see on väga lihtne. Ja siis me oskame juba arvutada ka, et enam vähem siis on vaja teha seal, ütleme, seal 25 sammu. Ja siis on see asi käes. Et alati tähtis on see, et on algus mingisugune julge mõte ja edasi minek ja siis on juba kuskilt on juba näha seda tunneli, teist tunnelit, kus on näha valgus. Üks idee, millega me täna siia tulime ka, et ma telefon teile rääksin ka, et võt see koostöö leppe, et kus võiks jagada ära Lilleküla seltsi ja siis EKRE vahelise nagu kohus, et mingi nüüd koostöö leppe teha. Võt seal võiks samal ajuturiste, see on nõukoja idee sees olla ja noh ütlesin, et see strateegia kuidagi moodi niimoodi lahti kirjutada sinna nendest põhimõttes, ma ei tea, mis ta arvutas sellest. Ei noh, me oleme igalt pidi ja oleme kahe käega nõus, nagu kui asi... Me oleme kaks juriidilist isikut, et selles suhtes siis oleks selle nagu lükkast... See saaks võib-olla mingisugust avalikuse poole ka, siis... Sest me ongi see probleem, sest tega, noh, oleme siin nagu see Lille, kui Robin Hoodid, kui siin Anders Raide rääkis, et eriti
eriti nagu keegi kaasa rääkida ei taha, isegi Lembit Kaljuvee, noh, tal on tervisega probleemid, aga ja seal poliitilised oma seal erakonna sisesed probleemid no, muidugi on. Aga muidu, noh, ja nad on ju kõik ju kuskilt saanud, erakonnad on saanud ja mingid rahasid ja käinud välja mingid lubadusi ja selles mõttes nad istuvad kõik nagu selle sipelga pesast natuke. No osaliselt ma tean täpselt, millest räägid, kui ütled, et need eksperdid meil hoiavad suu kinni. Igal ühel on mingisugused grantid kuskil, kes on mingi uurimisprojektid, loodab raha saada või on juba raha saanud, kes on mingi ministeeriumis kuskil nõuandvas. Noh, see on teada, Eesti on väike ja korporatiivne, aga noh, seda enam tuleb need inimesed. Ja kui me anname neile võimaluse öelda, et tulge antke nõu, me ei peagi teid ju avalikusele väga näitama, kui te ise ei taha. Noh, ei, no, mõni tahab, mõni ei taha, eks ole, et noh, me saa, aga antke nõu ikka. Ei, muidugi, siin on. Seda tarkust tuleb kogu. No see, Jumala sõna ütleb ka, et anna andeks ja siis antakse sulle ka andeks ja selles mõttes. Nii tulebki teha tegelikult. Diplomaat hästi olema, sest noh, Eestis tihti peale see diplomaatist jääb puudu. No jah, see on üks asja, teine asja on see, et inimesi on nii vähe nagu neid on, et need inimesi tuleb ära kasutada. Ja kõike tuleks teha ikkagi praegu maksimaalselt kiirelt, sellepärast meil palju aega ei ole. Ei ole. Ja see on ka teine asja, et noh, aasta lõpuks tahetakse juba meile kirves selga panna. No loomulikult. Praegu kõik sellepärast, et nad ei ole saanud nüüd seda Euroopa komisjoni seda riigiabi luba, see oli taastuvenergia tasul. Reformikad ja IRL kaklevad oma vahel. Ei kakle, nad on ühel ja samal meelel tegelikult, et nad oma vahel kaklevad, see on tehtud ajakirjanduslikult trikk. See on nii nagu vikki IRL. Aga kui sa Martin vaatad seda, teed seda ikkagi Riigikogu kodu lehekülje lahti ja vaatad seda teise lugemisel nüüd seda elektriseaduse muudatuse seadust, eks ole, siis viimane ikkagi MKM-i seisukoht on see, et kus juures see on neil juba viies arvamus seal. See tuli peale meie oma kohe siin. Ja seal on nüüd see ühes kohas on ikkagi see välja kirjutatud, et Majandus- ja kommunikatsiooniministeerium töötleb kiiresti välja taotlust siis, et valitsus ikkagi pöördub komisjoni poole riigiabi saamiseks taastuvenergia tasude suhtes. See on seal nende omas arvamuses praegu see. Ja selle üle praegu asi venibki, et saada nüüd ruttu see riigiabi heaks kiita Euroopa komisjonil kätte ja siis võtta see uus elektriturgiseaduse vastu. Ja sama see, mis seal veel kõige huvitav on see, et ei ole isegi, meie on pakkunud välja, et tarbijakaitse tuleb sisse tuua tarbijakaitselistest normidest lähtuvalt. Et konkurentsiamet ju tema ainult täidab konkurentsiseadusest lähtuvalt need asju. Tema ei kaitse tarbijakaitse normiluvas. See on ka maakohtusse. Maakohus on nüüd teada, et riigilõivud, õigusabikulud, kõik see järgiks. Ja sisulist, mis me nüüd oleme saanud, et MKM-ist ka sõja vastus, et nad kirjutavad, et järgmise siis menetlemise siis muudatuse, kui tuleb mingi järgmine see eelnõu, eks ole, et siis nad toovad alles tarbijakaitse sinna sisse. No kuule, kui me oleme nüüd avatud turule, kui meil tarbijakaitsed seal sees ei ole. Ja kui sa nüüd vaatad seda elektriturgiseadust, nad praegu tahad vastu võtta, see esimese lugemise, mis see seletuskiri seal juures kõik on. Ja mida tahetakse välja jätta, Eesti Energia, mida see on pannud omas arvamuses peale meid, pani sisse selleks asja, et võlaõigusseadusest üks sätte välja visata. See on ju nii naljakas. See on vastu Eesti Energia ütleb, viskame hea osu põhimõtte võlaõigusseadus välja võibolla. Kui sa vaatad seda. Ja siis üks asi, mis on veel, on see, et kui nüüd tarbijakaitsel mingisugust ettekirjutusõigust ei ole, eks ole sellel kujul, me näeme vabale turule, kus juures ei ole ka määratud, kes võib olla elektriettevõtja. Elektriettevõtja võib olla sisuliselt ka, ütleme, Olav Kivirat, kuna haldab seda maja siin, tal on siin juhtmed, eks ole, liitumispunkt on seal kuskil väljas, siis ta on elektriettevõtja. Sisuliselt ta võib ka küsida selle teenuse eest võrgu teenust veel omakorda, mis ei piira seda. Aga samas, mis seal veel on üks nonsense, on see, et elektriettevõtja võib ka olla selline, kes on näiteks importinud elektri kuskilt. No, importis, ütleme, kas siis Venemalt või importis ta kuskilt mujalt siis Lätist või kus ta nüüd selle sai, eks ole. Mingis ressursi ta sai, eks ole. Ta on selle siia võrku lasknud, ta on selle ressursi oma. Järelikult ei ole öeldud, et kuidas ta peab seda müüma. Kui tal on vabal turul, järelikult ta leiab omale kliendid,
ja siis ta ka sellega müüb mingil hetkel, sest ta on sellest ressurssi valdab, ta on sellesse võrku lasknud, see ressurss on selle olemas olnud. Ja siin tekibki sellainen asi veel, et nagu see Saksamaal, see Robert Kalimullin artiklit lugesid, kuidas ta Saksamaal siis elektrit ostis, kus enamus pakkujad ongi sellised, kes ise elektrit ei tooda. Ja paljud küsivad ettemaksu aastast, eks ole, selle aja jooksul kaovad ära. Aga mis me veel vaatasime, siin võib tekida veel selline asi, et SMS-laenukontorid transformeeruvad ümber elektrifirmaks. Mis keegi eel on lihtsalt? Kui nad on ikka mingi ressursi omanikud ja seda müüvad, siis võtle ise, kes on siis need kliendid. Kui neil on praegu sellest vabaturu tingimustes siin kliente, siis on ka elektrituru tingimustes kliente, kui see kaupoikapitalism läbi läheb. Siin on veel üks asi, et me ei ole ju väga kindlad. Et see ettepanek mitte avada elektriturgu läbi läheb. Et tänase päeva seisuga peaks nagu sellega ka arvestama, sest täna on Eesti riigis tekinud selline olukord, et kõik pühimed käed puhtaks. Kellegi asja ei ole. Ja ei elektritootja küsimus ei ole see, kuigi ta on riigi ettevõtteks. Ei ole ka valitsuse küsimused. Pole ju mingisugust süsteemi näiteks, kui mõni vend ei saagi toasooja. No pole raha, noh. Sellise kõrge hinnaga ta ei saagi osta. Loomulikult. Mis siis juhtub? Kuidas siis edasi elada? Et see süsteem on nagu kuskile kaduma läinud, ei ole üldse välja töötatud. Et siin peaks paraleelselt igal juhul ka ärgitama neid küsimusi, mis kindlustaksid noh, mingisuguselgi tasemel Eesti elanikkonna noh, nii-öelda elujõu, kui see tank ikkagi meist üle läheb, ta näeb, ta tahab seda teha. See põhimõtteline otsus on langetatud, kui seda nüüd ära ei takistata, siis me riputame hambad varne järgmine aasta ja ongi kõik ja mitte midagi muud osta ei jõua ainult. Elektrit ja soovi ostame ja ongi kõik. On see häda ikka väga suur tegelikult. Skeem töötabki niivisi, et loomulikult ütleme see tarbeskond, kes siis on juba välja lülitatud. Muuses Eesti Energia on selle ühes kohas tookki näite, et miks nemad peavad seda, et ütleme, kui nüüd isikud lähevad selle vabaturule üle, eks ole, ja kes ei ole nüüd valinud omale seda uut pakkujat, teinud uut lepingut, eks ole, et miks siis tema peaks hoidma 60 päeva seda tarbijat siis selle... Jah, oma selle tarbijat siis nagu elektrit müüma, eks ole. Et ta võiks 30 päevaga üles ütelda selle sellise lepingu ühe poolselt. Muidu praegu, kui lugeda kõiki need seletuskirjad ja kõikide arvamusi läbi, mis elektrituru seaduse muudatuse juures praegu Riigikogu kodulehel on, siis see on päris palju iseloomu ja näitab tegelikult, millistest printsiipidest üks Eesti Energia kui meie rahvuslik energiaettevõtte tegelikult lähtub. Ootega, ega me ei teagi praegu, no me püstitasime küll selle, et me teeme selle energiaturu mitteavamise konverentsi ja sealt võib kasvada hoopis palju parem idee välja. Sellepärast ma ise arvan, me arvame niimoodi, et ega tegelikult seda koora saba niimoodi juppaval nülgida ei ole mõtet, tuleb ikka see saba maha võtta ja võibolla tõesti peaks ikkagi kuidagi, nii kui me sinna alguses ka välja pakkusime ja Mati ja Kräsing isegi õikas selle korra meile välja, et tuleks Eesti Energia muuta avalik õiguslikuks ettevõtteks tagasi. Jah, avalik õiguslikuks tuleb ikka panna ikka nii räigelt, kui vähegi võimalik on, et ikkagi ipp on ja kümnesse ja siis... Vähendada seda võimu. Jah, et võimu vähendada. Eesti põlevkivi peab olema et taastada see kõik see värk uuesti ja põlevkivi... Jüri Soone oli põlevkivi keemi instituudi direktor, oli tükka aega olid, eks? Ja nüüd ei ole sest mitte aisu ka enam järgi. See on likvideeritud. Aga just ma meenutan seda sama selle jutu juures, kui nad tahtsid ameeriklastele maha müüa. Selle juurde kuulus kokkuleppe, et ka Eesti põlevkivi tuleb nüüd sinna nende juurde panna. Sellest hetkest ta sinna... See samastati veel kokkuleppe täna. Ta sinna saigi. See oli üks ühine. Et nõudmised, et tuleb avalikustada. Siis lõpuks lubati üheks nädalaks Riigikogu liikmetel lugeda ingliskeelseid kokkuleppeid. Eks ole enda, et ausalt öeldes ma ei kasutaks halba sõna, aga
pöörab sees kohe, kui mõtled, et täiesti kuritegelik akt oli ette valmistatud, et salaja ära teha, eks ole kohe see üks, asi. Üks asi, mis me oleme ka välja käinud, see, mis on ka Ungaris vist vastu võetud, et selline seadus peaks välja töötama ja vastu võtma, et poliitikud, kes on tekitanud suures ulatuses oma läbi oma otsuste kahju Eesti riigile, tuleks võtta kriminaalvastutusele. Et saab tagasi ulatuvalt. Tagasi ulatuvalt. Ungaris võeti see vastu, jah. Aga ma arvan, siin on see kokkuleppe võib-olla siin, tähendab, oma vahel lepite kokku, et õiged põhimõtted kirja panna ja need avalikustada. Ja siis hakkab mingil määral muutuma olukord, enne ei muutu, sellepärast, et see 20 aastat, ma ütlen, on olnud niimoodi. Kuskil kallad. Leo Salustad tuleb kindlasti tuua, sest tema ongi olemas tegelikult minu nägemuse koha pealt terve selline lahendus ära, kus just tema see energia ju, see lahendus. Need biotootmise jaamad Eesti linnas, eks ole. See annab ju selle odava elektri ja see toob ka siis ju need investorid jälle maale tagasi, siis hakkad tegele tootma ja see tuleb töökohad ja siis tulevad koolid, tuleb postkontorid tagasi. See on meie majanduse konkurentsi võime, mis seal tuleb. Regionaalpoliitika. Pealekauba tekitab ta konkurentsi ka sellele praegusele monopoolile. Mõnes mõttes ma ütlen, kui räägitakse sellest võrdlusest, telefonifirmadega, aga kui me vaatame, kui kõrgelt kukkus Eesti telefon, kui talle päris konkurentsid hakkasid ikka kanna peale astuma, siis seda on kohe mõnus vaadata. Suured monopolid on ebaefektiivsed, painduvatud, aeglased, kallid. Kui neile tekib päriselt konkurents, see, mis praegu räägitakse turuavamisest, see ei ole mitte mingi turuavamine tegelikult. See on hinna lahti laskmine monopolile. Vabaks laskmine monopolile. Aga konkurents on hoopis midagi muu. Me kordame kõige rohkem seda, et põhimõtteliselt nad ikkagi on seda teed liikunud, et see Eesti Energia muutub moru atraktiivseks. Kui ta see hind veel kõrgem, mida kõrgem on ja siis järgmine samm on selle maha müüda. Jah, see on väga õige, et tegelikult on praegu niimoodi jumpitavadki. Ja ma olen 100% kindel, et kui me nüüd küsiksime, et see kõu, mis on nüüd ühe jupi maha küsid, mis on see interneti teemus on. Et kas sinnele läks kaasa mingi sõukest siis seda taristut, mis ennem oli, mis ei olnud selle interneti teenuse pakkumise juures, siis kindlasti see on jälle ärisaladus selle vastust ei saa. Et see midagi läks kaasa. Kuskist on vaja 1,3 miljardit Kreekale saada, kui meil küsitakse kuu ajaga on see raha vaja letti laduda. Mis meil anda on selle raha katteks? Selles mõttes. Ma ütleks ühe asja, kui see finanskriis algas, ja head tuhtavad lihtsalt eestlased ja teised näiteks Kanadast ja mujalt. Nad ei kannatunud üldse selles finanskriisi all mitte midagi, sellepärast nad hoidsid oma raha ühistulises pangas, mis ei läinud sellistele riskidele ega kaasa kapitali sellisele liigutamisele, nagu see tüüpiline on. Ja sellepärast ma rääginki sellist ühistulist lähenemisviisi siin ka, sellepärast, et näiteks kui Eesti Energia müügist rääkida, sellel ajal oli avalik ja riigikogus räägitigi, et igasuguste majandustehingute, kas Eesti ju müüs kõik, tähendab sisuliselt rahvas hakkas nimetama ärastamiseks seda juba. Ja siis kehtisid nende samad offshore-firmadest oli juttu nendes tingimustes vahendaja tasud. Minu mäletamise järgi räägiti 3-10%, siis rehkendage näiteks 4-5 miljardi krooni eest tollel ajal Eesti Energia maha müümist seal leppida mingisugune selles vahemikus, mis ma rääkisin, vahendaja tasu kokku, eks ole. Anda, et niisugused ohud on tänapäeval avalikult enam sellest niimoodi ei räägita ja offshore firmasid taunitakse Euroopa Liidus, aga ega põhimõtted, et kui teete sellised otsused või mida korraldage ära, siis mingisugune muu äri ja tehingud realiseeruvad võib-olla selle tulemusena. Niisugust ohud on alati kapitali liikumisel
Ja aga kui on sellised vormid, nagu me praegu rääkisime, vähemalt alumisel tasandil, seal ei ole võimalik enam, sest et kõik on näha, mis toimub, eks ole, ja missugused huvid ühel või teisel on, kas on ühised huvid või on isiku huvid seal, eks ole. Ja kus inimesi on Eestist nii palju praegu lahkunud ja lahkub muud kui edasi ikka veel, tähendab, on, ma ütleks veel, on vaja luua urg, kus inimene ennast tunneks turvaliselt, eks ole, see tähendab tänapäevas mõistis kodu, eks ole. Ja energia kulud suurenevad lähiaastatel väga tugevasti, eks ole, ja selle tõttu see on üks tegur, mis on koduloomiseks väga oluline. See, mis puudutab seal põlevkitöötlemist õliks, see on mulle aru saada, ma võin kritiseerida, ma võin öelda, see on vale, see on õige. Muidugi see on üks kompleks ja see on üks osa energeetikast, väga oluline osa täna, kus nafta hinnad on nii kõrged. Aga noh, spetsiifiliselt energia kulutustest ja energia tootmise kulutustest peame leidma omale veel kellegi, kes just seda saa väga hästi vaata. Ja kes, ütleme niimoodi nagu siin jutuks oli, et kes ei ole Podkorpakom Müllera. Aga see on väga, väga levinud praegu. Aga Soone, aga te tulete TTÜ-leid energeetika teadus igal juhul õppis hästi. Tean, kahjuks ei julge soovitada. Ei julge soovitada. Ma olen sellist asja üle elanud, et nendel tähtsatel tehnoloogia arenduse nõupidamistel, kus Põlevki instituudi direktor peaks nagu olema, mulle teatab prorektor just vahetult enne koosoleku algust, et siin ettevõtted ei taha sind sellele koosolekule näha. Sest nad teadsid, mida ma seal ütelda tahan. Aga kui nad on kõik väga ühel nõul, siis me võime saada... Noh, kõigepealt nad võivad ära öelda, eks ole. Neid inimesi on ja nad on väga head spetsialistid. Ja küsimus on nüüd selles, et kuidas saaks inimesi niimoodi kaasa tõmmata, et nad ei peaks värisema oma... Leeva palveks pärast, sest see on väga võimas süsteem. See toimib niimoodi, et minnakse rektori öeldakse, et kuule, see professor, kuidas ta selle projekti üldse sai? Mingo Kreasil ütles meile. Milles ta, kuidas ta ikka veel teil elus on? See on väga niisugune, no kuidas seda karm ja sellepärast peab kindlustuma. Siin oli sellest juttu, et kui me neid spetsialiste kasutame, siis ei maksa neid ära sööta. No mulle rääks vahule professor Pello, ke tema on lükkene tegeleb selle e-õppega ja matemaatik professor TTÜ-s. Aga tema ütles ka, et teatud tasandil on järsku lagi ees. Et nii kui sa hakkad kuhugi jõuma, siis on lagi ees. Ja see on sama poliitiline lagi. Sa hakkab näile poliitik, kus sa pead teatud mängu kaas mängima, kus sa enam seda oma ideed ellu rakendada enam ei saa. Peab minema teiste reeglite. Noh, see on täpselt nagu see, kuidas me võitlesime salustele seda kõne aega, et 3 minutit täite. Siin on aga see, et tähendab ikkagi, et on vaja ühiskonna muutida, eks ole. Selle ühiskonnaga ei saa mida ei saa. No see meie eesmärk kolme tegelikult pärast. Kes niimoodi ausalt kõiki asja ajab ja selle nimel, et me väikerahvana ellu jääksime, eks ole. Ja ellu jääme ainult siis, kui me niimoodi tähendab, üksteise eest üksteist toetame ja tervikul on kõik otsused õieti teeme. Sellepärast ma olen jätkuvalt praegu parteis, sellepärast ma ei läinud kaasa Rahvaliidu liitumisega sotsiaaldemokraatidega. Kui te vaatasite viimati televisioonis Eesti-Vene suhetest, kas või mis Mikser seal siis ütles lõpetuseks, kui anti kõigile mõni minut või mitte mõni minut või pole pool minutit või midagi nii sõna.
Eesti-Vene suhted on, tuleb lugeda kolmel tasandil, üks on rahvusvahelised Vene ja Euroopa Liidu, teine on Eesti ja Vene ja kolmas on Eesti sisemine, siis Eesti-Vene küsimus, eks ole. Ja on vaja tuua Vene kogukonna esindaja meie juhtimise peavoolu. See tähendab seda, et president, peaminister ja riigikogu esimees on poliitilise peavoolu struktuur. Tähendab nõnda, et niisugused mängusid pakutakse, ei ole võimalik niimoodi Eesti riiki juhtida, kui me selliste imelike seisukohtadega hakkame välja tulema. Ja täpselt samuti on ühe või teise partei jävitamine, eks ole, lihtsalt näiteks ühte kritiseeritakse ja teist ei kritiseerita. Ajakirjandus läheb nende mängudega kaasa. Ja vaadake, missugused on rahalised kulutused valimistel ühel või teisel parteil. See tuleb ju kuskilt, see raha tuleb, eks ole. Ja mingisuguste huvidega tuleb teistmoodi seda raha ühele või teisele parteile ei anta. Kordades on ühel parteil raha rohkem kui teisel valimiste ajal, eks ole. Noh, kus see loogika saab enam puhu asjas olla. Ja praegu on minu arvates oht veel selles, et nüüd luuakse siis just nagu uurimisinstituut partei juurde, igal parteil oma, eks ole. No ei ole õige ja samal ajal raha ei ole teadusele, aga nendele gruppidele eraldatakse siis maksumaksja raha, eks ole. Selle asemel, et tõsi teadlastele anda raha ja nad töötavad selle sama energeetikasüsteemi välja ja igasugust teised asjad. Ja poliitikul peab endal nii palju haridust olema, et ta oskab lugeda seda materjali, eks ole. Nõnda, et kui ma olin president, siis sellel ajal sai loodud presidendi akadeemiline nõukogu, kuhu kuulusid kuue riigi ülikooli rektorid, teaduste akadeemia president ja ekspresident, eks ole, ja kõigi põhielualade, kõige juhtivamad teadlased, kes olid ülikoolide uurimisinstituutide direktorid, näiteks räägin majandusinstituudist, sotsiaalsfäärist, tervishoiust või keskkonnast või millestki teisest, eks ole. Ja poliitik lugegu nende tõid ja soovitusi ja peab oskama, tuleb valida selline poliitik, kes oskab seda teadust materjali lugeda ja analüüsida, eks ole. Anda, et ei saa olla parlament riigikogu esimene töökoht ja ei saa olla ministri ametis, kui veel kõrgkool on lõpetamata, eks ole. Või mingisugune aastane või kaheaastane ülikool, nimega ülikool, nii nagu neid eraülikoole on tehtud, eks ole, et see on lõpetatud. Nõnda, et ma arvan, et Eestis me peame taas jõudma tagasi uuesti selle juurde, kus riigikogu on niisugune kvalifitseeritud kogu. Seda noori on seal tingimata ka, eks ole, aga noored, kes on ikkagi juba millegiga tegelenud ja ennast tõestanud, aga mitte lihtsalt esimene töökoht peale kooli. Laulja või näitleja. No meil näiteks Mart Helme juhib seda nõukoda struktuuri ja näiteks üks nõukoda, mida on plaanid, kui me nõukojad käime saame, on ka akadeemiline nõukoda. Vaat sinna kuuluks sellist teaduse tagu. Ära Soome ja Talviste ja president, kes on professori staatus, kes võtma oman abipadeli. Ma arvan jah niimoodi, et mulle ei sobi välja tulla, võibolla ma lihtsalt ekspresidendi staatusest. Minu tegevus on praegu, ma osalen vabariigi tasandil, ma ei võta arvamusliidrina sõna. Paljud asjade kohta tuleks ütelda, aga teadlikult. No sealt on püüdsa, see on just see vahe lõikus. Ette kirjutama hakata praegustele juhtidele, on ta president, peaminister või keegi teine, et miks sa tegid sellise vea, eks ole. Kahtlemutult nad on vigu teinud palju ja mida ma peaks vajalikuks ütelda, aga ma ei ütle seda. Ja intervjuusid ka sellel teemal ja aitan kaasa Eesti elule.
ütleme siin küll teaduse vallas, küll ma endine looduskaitsetsi küll looja, üks loojatest ja kauaaegne esimees ja niimoodi selle au siis esimest praegu ja niimoodi haridusseets, forseilusseets ja roheline rist, mida ma nimetasin Oi Eesti Merd ja nii edasi ja nii edasi palju selliseid organisatsioone, kus ma aitan kaasa. Aga rahvusvahelist ma olen tegutsen siis praegu olin ÜRO Unitar Instituudi kaastöötaja aastaid ja ülemineku ühiskondade ja siis elu niisuguse konsultatsioonide ja muude andmisena käisin ringi ühes ja ühel ja teisel maal siin Ukraina ja paljudes teistes kohtades, kui president valiti uus president, siis ma nagu ei pidanud vajalikuks temaga enam edasi koostööd teha. Ja eks näeb, mis tast saab sellest praegust presidendist. Aga mul on tihedanud kontaktid ka praegu küll Aserbaidsaaniga, Kasakstaniga ja palju teiste riikide otse presidentidega. Ja teeme nendega koostööd, nende arengu küsimusi arutame ja nii edasi. Ja ma osalen Mustamere maade siis niisugune summit on, kus osaleb igal aastal 14-15 presidenti ja peaministreid sama palju ekspresidente ja töötavaid presidente ja samuti ekspeaministrid ja töötavaid peaministrid ja ministrid. Üle 50 riigi delegatsioonid on seal ja ma eraldan presidentide päev ja ma teen seal siis ettekande ka alati ja vastan küsimustele. See on üks tegevus ja ma olen siis veel Maailmapanga Euroopa osakonna nagu ekspertiks olnud aastaid hindamaks Euroopa ettevõtteid. Viimast 10 neid ettevõtteid esitatakse tuhandeid auhinna saamiseks, aga siis need, kes on viimasse 10 valitud, ma olen seal siis. Nii et niisugused tegevused ja praegu oleks pidanud olema Viinis, mina hoopis rahvusvahelisel jälle konverentsil seal. On rahvusvaheliseks niisugune arvamusliidrite konverents. Nii et ma sellepärast sellisele väljaku poliitikale nagu ei lähe. Ei, ajud rusti moodustanud juba ja see hakkas nagu tööle juba kiiresti siis. Siis oleks selline mõte, me olen ka läbi pea käinud, et oleks täielik demokraatia, kutsuks siis selle Eesti Energia ja majandusministeeriumi sinna teisele poole laudu. Ja sinna võiksite küll tulla, kui me sinna maani jõuaksime. Aga ma aitan igate pidi siin kaasa ja erakonna raames. Ja, et Aivar, eks ole ju. Erakond tähendab tugevneks tõesti, sellepärast, et rahvaliit on alus on tugev. Omal ajal oli, kui ma veel olin president ja sellel ajal oli 226 omavalitsusest 130 omavalitsusjuhid olid Rahvaliidu lihtmed, kujutage nüüd ette. Ja neljal erakonnal ei olnud linnade ja valdade omavalitsustes või tähendab volikogudes. Kokku nii palju oli kogu liikmed, kui Rahvaliidul üksind oli. Üle 800 liikme oli Rahvaliidul, eks ole. Aga see erakond oligi tarvis hävitada, eks ole. Ja see, mis Villureil nagu on juhtunud tänase päevani, on see, et kohus ei ole veel suutnud lihtada süüd sisuliselt, eks ole. 6 aastat on asi käinud, eks ole. Ja ma ei kiida, et kõik on korrektne olnud, mis Villu on teinud, aga kui palju on maid vahetanud ja ministrid ja üldse see idee sellisel kujul maid vahetada on loodud teiste meeste poolt ja teiste parteide poolt. Tuleb ikka kaalukausi peale panna ja vaadata need plussid ja miinused ja ma arvan, et ikkagi loomulikult plussid kaaluvad üle. Just, nõnda, et sellepärast on vaja praegu nüüd, et erakond saaks taas uuesti jala alla ja selliste tõsiste küsimustega on vaja tegeleda ja objektiivselt läbi mõeldud analüüsitud ettepanekutega tuleb välja minna, rahvale teadvustada ja teha igasugused kohtumisi ja koosolekuid. Ja et omavalitsuste valimistel ka Tallinna linnas sisse saada, eks ole. Ja igal pool mujal taas uuesti, eks ole. See on baasiks
selleks, et riigi kogusse saada. Ainuke tee, et need asjad, millest siin kõik juttu on, on see põlevkivi töötlemise igast mahinatsioonid või asjad, mis, milline oht praegu on või Eesti Energia küsimused, mille taga tegelikult, noh, ma ütlen, et need nagu juttu oligi praegu, et tegeleme mujale energia, mujale energia küsimustega, aga ei ole läbi mõelnud omal, kuidas asju ajaseks ole. Ja. See on jah. Eks see raha välja lihtsalt. Fakt on see, et juhul kui nüüd see, ütleme, nad ikka nüüd vabale tulule läheme, eks ole, siis mingi hetk hakkab kindlasti tulema selliseid signaale, et nüüd on vaja ikkagi Eesti Energia börsile viia. Kui ta börsile läheb, siis on ta ka mingile, see on ainult, võib isegi öelda teata aja, noh, ütleme, maksimum aasta on ta ju teada siis ka Rootsi kapitali käes. No sellepärast ongi, me praegu seda jõudu vaja koondada, see on juhu peal. Ma siin maailmast suresti seda protsessi. Et see raha kulu, mida tehakse praegu selle energiabloki ehituseks, no, pandi see nurgakiri. Mm-hmm. Ei ole päris aru saada, et miks teda siis tehakse, kui teiselt poolt nagu on näha seda suundumust ikkagi üha vähem toota elektrit ja rohkem õi. Ja nagu polegi raha selle elektri on mehitamiseks. Ja kas see on kõige otstarbekam, see on veel küsimus. Esimene mõttevahetus ja kohtumine on toimunud ja et koostööd jätkata ja nagu ma siin viimalt ütlesin, et ilma parteita näed ei ole võimalik. Ilma poliitilisi jõuta ei ole võimalik reaalselt asju ajata. Ja hea uudis on veel see, et täna siin, et täna me oleme ametlikult registris ka täiesti oma nime ja veebilehega ja nimel, et on Eesti Konservatiivne Rahvaerakond registris ametlikult. Meie tuletame ühe. Et miks konservatiivne, see on nendel samale põhiväärtustele siis toetumine ja nendest lähtumine oma tegevuses, millest me siin kogu aeg räägime, et kuidas Eesti jääks väikerahvana oleks jätkusuutlik olema, eks ole, ja rahvana püsime, eks ole. Kui see oleks nii, nagu me siin praegu kuulsime, eks ole, et see, kes korra Eestist ära käib, sellel ei ole enam nagu siin kohta. Kuidas nii? No, vastu pididuks. Niisuguses turbulentses kohas on Eesti nii tugevad on kõrvalt uvid, sest ega Venemaa pole see, mis ta 400 aastat tagasi seadis eesmärgiks raiuda akene Euroopasse. Ega ta pole täna siin suutnud seda ära raiuda ja üritab nüüd iga hinna eest edasi raiuda. Nii et. Ühte asja tuletaks meelda, et see, et Riigikogus maakomissioni esimees, eks ole, mida tema siis seal konverentsis ütles eelmine nädal, oli see, et algul oli tema siis maakonnas, kus ennem oli siis see vallavanem, oli kolm kooli ja üks lasteaed. Ja Kalvi Kõva või? Jah, Kalvi Kõva ja et tema tegi ära. Kas Kalvi Kõva oli ennem Rahva Liidus? Ma ei oska. Ei, ta on Reformierakonnas. Ei, võtad enne. Ma ei tea, kus enam oli. Aga ma räägin, et temal oli siis nagu ainukene ütlem oli see, et mis ta suuts ära teha, oli siis see, et oli pannud kaks kooli kinni. Et nüüd on seal üks kool ja on kaks lasteaed. Et üks kool ja kaks lasteaed, et nüüd on nagu palju parem, kui enne oli siis kolm kooli ja üks lasteaed. Et ma leian ikkagi, et noh, kas see on nüüd kõige õigem, eks ole, selline asi, mida siis öelda välja selle sama maaelu arendamise siis konverentsil. Aga jah, väga maaelu arendamist rääkida, et see sama isamaaglane võttis vastu otsuks avada turg, eks ole, mõtelda, mis tähendab avada turg
selles Euroopa liigetu keskkonnas, kus tähendab väljast ei lastud kuskile poole sisse, turul pidid maksma oma 20-30 kuni rohkem protsenti, kui et sa oma toiduga saad teise riigi turul, eks ole. Ja peale selle toetused, mis olid Euroopa liitus, kuni keskmine 45-50%, eks ole, põllumajandusele. Ja äkki meie turg vaba, eks ole. Eesti turg. No see oli jumala selge, et mujalt tuleb lihtsalt toodi sisse, võiks öelda, noh, säilitusainetega säilitatud ja igasugused säilitusajad ületanud toiduained, eks ole. Ainult toomise kulu oli, aga mitte selle ostmise kulu. Sellepärast, et nende toiduainete hävitamine oli kallim kui värske toiduaine kaupluses seal. Me elasime üle 10 aasta sellises olukorras. Seda tegid poliitikud, eks ole. Et ei, maksuvabalt sai ja turg oli vaba, eks ole. Aga see pole juhus olnud. See oli teadlik protsess, sellepärast, et need ärimehed pidasid meeles neid poliitikud, kes selle turu niimoodi vaba hoidsid, eks ole. Anda, et kole, kui mõtled, mis on Eesti maal juhtunud. Ja selle tõttu Eesti maaelu, millest te praegu räägite, häviski, eks ole. Sest ei olnud, Eesti põllumees pole olnud konkurentsi võimeline väljas sisse toodud toiduainetega. Ellu jäid ainult need suur farmid praegu, aga talusid oli 40-50 tuhat, võtsid umbes või 60 tuhat tagasi talud. Paar-kolm tuhat on praegu talusid alles jäänud, eks ole. Anda, et mis just kahju on tehtud Eestis selle tõttu just, et tähendab, on eksisteerinud sellised noh, täiesti ebaseaduslik korruptiivne käitumine, eks ole, poliitikas. Aga tore, neid ei või kohtuda. Kui meil nüüd järgmine enne kolmandat tuleb seisub, et ma olen teile teada. Ütlesin otse välja, et minu seisan Eesti iseseisvuse taastamise eest. Mida aga teised ei räägi kaugelki niimoodi. Et nii on need Eestimaa asjad. Siin on meie siilikene ka seda. See sümboliseerib ka. Ikkagi seda sammat ajatust. Ma olen siin rääkisin. Laar on kindlasti rahvuslikult mõtlevõimis, selleks pole kahtlusti. Selleks, et võimul olla, on ta siis teinud ja läänes soovitati, et turt on vabada, aga lääne kapital tegi teadlikult seda selleks, et siit kapitali välja viima hakata ja siin teeneb, eks ole. Nii nagu pangad müüdi maha, 42-3 pank oli Eestis, eks ole, ja need kõik võeti rahva käest raha ära. Ja kanditi see raha minema offshore firmadesse ja mujal, eks ole. Ja Eesti need jõukama või need pangad, kes elasid veel, need müüdi Rootsi pankadele ära, eks ole. Sellest saadi suured tasud veel isiklikult. Noh, Laar sai 6 miljonit Eesti krooni preemiat, eks ole. Peale selle veel suur nõukogu liige. Kes just Rootsi panga nõukogu liige pikemat aega ja seal oli 500 000 aasta tasu, eks ole, veel lisaks, eks ole, peale selle oma riigikogu valkade ja muude asjad, eks ole. Vaat niimoodi on asjad käy. Aga ta on rahvusel mõtlev inimes, selles ma ei kakka. Aga tema oli ka see mees, kes oli meri kõrval, kui meri kirjutas alla juuli lepetel. Millegi Eestis 20 000 nõukogude ohvitseri. 4,96 perekonna liiget igal ohvitseri. Ma ei ole mitte vene kui rahvus vastu. Aga see on jumala selge, miks nad siia jäid. Jeltsiniga leppisime kokku, et lahkuvad kõik, eks ole. Leppisin kokku veel mina ülem nagu esimehena, siis kui me juba ise seisud olime. Vene KGB ülema asetäit ja kaadrealal käis siin Eestis. Veliste oli selle ajal välisminister, eks ole. Poolteist tundi oli jutuajamine, kus leppisime kokku, et kõik KGB ohvitserid lahkuvad, eks ole. Ka veteranid lahkuvad. Ja siis ta palus, et ta oli täiesti nõus selle koos perekonna liikmatega lahkuvad, eks ole.
ja et palus, et kas oleks võimalik, kui need, kellel pole lähedasi, ei ole kuhugi minna, eks ole, et nad läheksid näiteks vanade kodus Eestisse, ma ütlesin, valitsused teevad oma vahelise kokkuleppi, see on oma ette küsimus, aga teised peavad kõik lahkuma ja ta ütles, et ta kannab ette siis oma ülemusele teiste ovitsede küsimuseks ole ja valitsusele, aga Jeltsiniga oli kokkulepe, et kõik lahkuvad, eks ole. Mina kauplesin raha veel, et eestlased võivad, Eesti ehitajad võivad ehitada Moskva lähistele või kuhu iganes, näiteks ridamaju või suuri maju koos näiteks ütleme siis ettevõtete võimalike, tähendab, noh, mitte füüsilist tööd tegema hakata, aga kõik võimalike firmade maju, eks ole. Et võivad luua siis kooperatiivseid või isiklikke firmasid, need ovitsed ja perekonnad seal ja arendama hakata oma maal. Ja eraldati rahasid kõikide Põhjamaade välisministritega, leppisin kokku, Bushiga leppisin kokku, Ameerika eraldas isegi neid rahasid Venemaale, eks ole, ei annud meile neid rahad, andis Venemaa kätte, eks ole. Ja need rahad liikusid isegi kohe. Ja Prantsusmaa Mitterrandiga rääkisin eraldat rahasid, Meri läks kirjutas alle, et kõik jäävad siia, eks ole. Ja Laar oli peaminister sellel ajal. Ja eelmisel näiteks täna õhtul veel ajasid juttu ja leppisid kokku ja järgmine hommikul Meri sõitis lennukiga Moskvasse ja viskasid viinenanda, et Meri jäi magama söögi laua taga, aeti ta sealt ülesse, see on peale siis, kui ta oli alle kirjutanud juba. No tead, niisugune on see Eestimaa ei olnud sünge mõtelda kohe, et mis on toimunud uskumatu vahel. Selles ongi need asju vaja teada, et see asi on kordus. Aga kes meil ikkagi see asehaldur oli, kui oli see Putsch? Vaska saab teile öeldi, et kui see mäss oli, et see teletorin rünnati ja et siis, et vaat teile öeldi, et kes olid seal, no kes pidi Läti kuberneriks minema, kes Leedu kuberneriks ja Eestisse kuberneriks minema. No jah, see olime KGB Jeltsiniga olime KGB Moskvas, kui see jõudaine toimus. Jeltsin oli üle antud siis KGB residentslinna lähistel kuskil. Võttis mind oma auto peale, viis sinna, see oli tema oma siis juba. Ja seal me ajasin mitu tundi siis juttu ja siis olid seal siis apartementid, kogu maja näitas mulle siis. Ja apartementid ja siis ütles siia on näiteks Läti võimalik, või noh, see oli teada kohe Rubiks pidi selleks kuberneriks tulema siis. Kuberner? No ega sellist nime ei olnud, aga absoluutne Moskva esindaja siis Lätis riigi pea ja kogu lugu. Ja see inimene on teada ka Leedus. See oli ministerite nõukogu kase esimes, oli siis, kes oli Afrikas sellel. Toodi poole päevaga Afrikast ära, oli seal KGB residentsis ootel, millal võim võetakse, reantakse temale siis Leedus. Ja loomulikult oli Eestil ka, aga seda meest seal ei olnud Eesti meest. Aga sellest ei ole maksa rääkida, ma ühtegi asja ei räägi, kui ei ole dokument laua peal ja teada anda. Et loomulikult oli mõeldud Eestimaale ka see inimene ja mitte üks, vaid varumehed ka veel nii, et ja need on tegutsuvad mehed kõik veel. Poliitiks praegu? Siis mõni võib-olla on isegi poliitikas veel. Ja. Aga muidugi suured tõnud, et selle Eesti Energia toogu täna pääsid. Ja see oli tõesti päris suur asi ja sellel aategi ära, ta ehmatas lausa ära kohe. Ma juba teisel päeval kutsusin ta enda juurde, kui ma olin valitud ja ütlesin, et siit saadik lõpetada ära see jutu ajal nüüd edasi. Aga siin mõni tuntud poliitik kutsab siia maali tagasi. Jah. Aga meil on nimesid nimetas. No vaad nii, tore, ma arvan, et meeldi oli ja eeskord kõik. Kuule, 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 ku